Musica Allora, Sio Nicker, dovremmo aver capito come cazzo si supera Allora, aspetti Sio Nicker, l'aiuto Ok, far io Ora, dai Tu devi andare Fatti dare una spinta da lui Quando passa Aspetta, ok Allora, aspetta, no, no, no Dobbiamo farlo, allora, vai Sio Nicker Dai, aiutami a salire su di lui E poi tu devi cercare di salire su di lui No, sbagliato, no, no, tu non devi Devo andare subito sulla destra Ok, vai, ho capito, allora, vai, vai Allora No, certo, sì, ma tu devi essere giù Devi essere giù, scendo a giù No, no, io devo essere su, tu devi venire Tu, però, scendi giù Sì, lo so, ma non posso venire se tu non sei giù Perché mi sarà la tua spinta Allora, perché aspetta Ok, allora, miei ragazzi, sto gioco è bellissimo Credetemi, è bellissimo Morio Ah, cazzarola, non minchia quel tizio Io guardo te, tu fai un salto della madosca Quello fa il saltino Zucchia, ok Allora, sono qua No, ma spesi, sì, devi venire qui da lui Bravo Ok, allora Aspetta, allora Adesso Facciamo così Io salto Tu salti e tu devi fare su e giù, su e giù Hai capito? Ok Allora, aspetta Non so, tormenti Stia sveglio Sì, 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 sì Aspetta, ci siamo quasi Ci siamo quasi Ci siamo quasi Sì, ora Bravissimo Sobblocco sotto di me No, che figlio di troia Adesso non è capita? Da capo Questo sarà il video dedicato al bonus Il video dedicato al bonus Mamma mia, mamma mia Tutti i vari fail Allora Ma provo a stare fermo Tu scusa Sì, vabbè Ma se certo Se io non mi dimentico però Di andare a scendere di nuovo Scendere di nuovo Scendere di nuovo Che se mi dimentico Mamma mia Bravo Peppino Ok Ok Ma oramai Oramai questo bonus Sono la più segreti per me Ok Salta No, no Con calma No, che cosa Ma io questo Dovano va lontano Eh, questo qua è un bel cazzo Salti, salti Ok Allora Non mi beccare Allora È pronto? Eh, speriamo No, ma Bravissimo, Pepo Ce lo nicchia Non ce la faremo mai Aiuto Allora Aspetta Vai, vai, vai Boom Ok Mi fa piacere che ce l'hai fatta Eh, mannaggia Eh, vabbè Sì, ma Allora Vai Boom Stratto Vami saltare Scendi Oh Oh Pepo Quanto è bravo Mamma mia Allora Vati Vati Ma parca di quella zia Ma se provi a stare fermo No, becco sto coso Beccalo, beccalo Beccalo No Tu prova a beccarlo Mi fai togliere sto sto vicino Ok, ok Ci tiene tanto Ci tengo È indispensabile per me Eh, la peppina Che culo Mamma mia Ce l'ho fatta per culissimo Vai, salti No, aspetta Mari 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 Madonna Dedica Sarà un video dedicato al bonus Veramente No Non mi fido di te Aspetto che lui Vai, torna Ok Dai, sì, signor coso Dai, muore al culo Aspetta, con calma Ok Vai È unicchie È pronto? Eh Vado Ti affermo Vedi Hai visto? Hai visto? Ok Avevi ragione, ok Ma se facciamo il contrario Ok Vai tu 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 Facciamo il contrario Vai facciamo un pochettino di stretching l'uno Vai Deve saltare quando ce l'ho sotto Quando ce l'hai sotto Ma deve andare Eppure lei se l'è di Mai Ai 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 O vadi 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 Non ce lo scordi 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 Ritorni dove la prima Ritorni dove la prima Signor Nick No Si Lei non va verso Aspetta Alla Appena lui salta Vai subito Vai subito No Aiutare No Ma non può stare fermo No Che ho capito Nicchia Vai va bene Vai perfetto Vai Vai Capito tutto Ho capito tutto Aspetta No Il rettangolo Del cazzo di mordo Grazie per avermi spinto Un amore lei Ciao Peppa Salta Salta Lei non è reattivo Come la re No Aspetta Salta Ok E fin qui E' pronto E' figuete Mi piglialo E' vai Mamma mia Miracolo dell'arte moderna L'apoteosi Dopo 20 minuti ce l'abbiamo fatta Troppo forti Troppo Troppo forti Grande nicchia Oh Achimente sbloccato First crystal A me non mi ha detto niente Che è solo disgraziato Oggi come potete vedere Ci troviamo nuovamente Su Bip Pamp Apri Ciao ragazzi Scusa per ripetere il testo Pepo E E E Guarda che roba Sono diventato pratico Mamma mia C'è Oh All'aspetto Perché non dobbiamo fare questo Yeah Oh Siamo troppo bravi Siamo bravissimi E Aspetta questa roba Passaggio di testa Sì Oddio che è sta roba Ah ecco Madonna Proprio Sulla mia testa Sulla mia testa Sulla mia testa C'è Vai aspetta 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 Che lui sa vicino Bellissimo Vai aiuto Aiuto Di che Di che Di che Via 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 Avevo Papi Sulla mia testa Tutto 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 Un'ho preso Mamma mia Bravo Benissimo Comunque perché ha detto Hai detto Pipa Aspetta Aspetta Salta Mira milano questo livello wow non lo uccide nessuno mamma mia nicchia siamo fortissimi aspetta ok pensavo vuole fare amicizia con quel tipo fermo fermo ferma e la peppina come si dice oddio mio che vuole questo perché si faceva ok tu devi saltare che io vado dall'altra parte ok quando arrivi di lato lo ammazzo ok bello aspetta a poi c'è il coso guarda tempo devi devi saltare o tu o io dobbiamo andare sopra sto coso guarda ok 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 ma perché non l'hai preso bevo ma che fa adesso è matto bevo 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 stai scherziano stai fermo allora vieni qua vieni qua allora dicevo che c'è un problema di fondo ok ok perfetto aspetta ed è qua se è broccato ok no forse si si vai tu che io prendi i punti vai tu beh prendi la peppina oh shit no pepo no vero come li prendi poi tu ah sali sali veloce si sono salito sono salito oh no ma tanto so perso ah aspetta ammiramelo qua mi volevo ammazzare subito e ora niente hai visto allora aspetta mettiti sopra di me salta aiuto salta si certo ok è giusto perfetto bene e questi qua ci vado io vai sgazziate fermo vabbè vado almeno stiamo perdendo tutti quei oddio mi hai tirato via aspetta c'è il livello segreto l'abbiamo già fatto ma l'abbiamo già fatto già fatto andiamo sì sì già fatto aspetta qui come cazzo funziona devo salire aspetta già è vero devi salire questo aspetta si aspetta vabbè di qua pepo o no bravo e io me e fosse di aspetta che senso c'è nessuno sinceramente a nessuno perché non ce lo stiamo ricordando però mi pare che l'abbiamo già fatto l'abbiamo già fatto aspetta un attimo dammi una mano non ce le ho le mani non vedi vabbè mi dammi un piede allo ma già scusa lo devi farci vai tu aspetta ok andando a giocare con la pallina o lo schiacciata ok ho capito fosse io mi devo mettere ha capito mi devo mettere io dalla da quella parte io come ci vado all'altra parte ora e ogni che non so se ha visto quello che ho fatto signor nick mi metta si metta sul coso giallo e sul coso giallo stia fermo vado a destra quelle sinistra signori non mi distingue la sinistra signori che pure la scusa vieni da questa parte ma che per troppo maria ma si faccio e scusa tutto così allora ma insieme ma sei che mi sei ma vai dopo alla signori che deve tornare quasi no alla salta vai sul coso rosso vai salta per mamma mia troppo bravo allora qualcuno dall'altro lato perfetto ma ok che vieni da questa parte mi salta in testa e certo come vengo come allora aspetta un attimo aspetta da andare di qua o che siano i che si mette sul coso giallo vabbè il primo e mi dia una mano una testa mi dia la testa ok la testa di che si mette si metta qua perfetto mamma mia ok ora si deve fare il giochetto che torna di qua va bene fermati fermati e che si muove allora salta bello e bello che muore pure lui aspetta allora aspetta andiamo andiamo e mi salta test mi salta test perché perfetto senza fare niente fai oramai qua qua lo sappiamo è perfetto ok meno male che lo sapete allora prova a correre e saltare prova a saltarlo da qua sopra ma che stai di pepo assai morto tu non muoio io no perché l'ho saltato male io devi saltare e se non funziona allora allora signor nicchia allora aspetti vai si mette sul cosa giallo ci sono guarda ancora ma la possiamo fare anche occhi chiusi e seriamente sono troppo bravi all'azioni cario sì ma questo coso da questa parte un motivo ci sarà ma forse tu forse tu devi andare sotto aspetta qua dov'è dove gli signori che mi sto sporcando lo schermo sì lo stavo guardando devi andare lì e lo so che devo andare lì ma come ci vado aspetta se tu ti metti sul coso giallo e io cado dalla sopra in teoricamente tu ci arrivi non ci ho capito un cazzo signori scusa se tu ti metti qua sotto e io mi butto d'acqua sopra e vado qua tu vai qua no però poi io rimango qua esatto quindi proviamo dai quindi quindi non cambia un cazzo pressoché non cambia un cazzo aspetta però se qualcosa la c'è vuol dire qualcosa aspetta no però tu aspetta però se tu vai lì sotto e lo prendi poi tu se vai a destra e vai di qua perché cado che stai di se tu sei qua non come ci arrivo la di qua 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 giusto no all'attivazione dalla nicchia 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 allora aspetta aspetta lo facciamo questa allora io per arrivare qua è qua devi prendere il salto giallo questi che ho capito nicchia ho capito nicchia tu devi stare sotto io stai qua stai no dobbiamo andare tutti e due ci dobbiamo andare ascoltami un attimo stai fermo allora allora metti che si bella domanda non dove sono io dal lato sopra mettiti qua perfetto e modulo vado scusa i fermo stai fermo rimettiti la quasi allora però se io aspetta se io salgo non ci posso andare ah si si aspetta ho capito di qua non te la posso dare una spinta sufficiente per prova no no aspetta aspetta ma se io faccio così ma faccio così eh no la spinta non è sufficiente porca vacca ti do scalci ma ci sta capito ma qua l'abbiamo superato sto livello no non la nostra parte no però però eravamo riusciti ad andare dall'altra parte no no come no no non siamo dati dall'altra parte al segreto ci siamo fermati signori sì no ma tutte e due poco fa ci eravamo arrivati che eravamo saltati giù di qua di meravamo morti brutalmente e ma aspetta se se io ti sto sopra la testa ti posso saltare dall'altro lato però vedi da sta parte va dai e certo signori che arrivo subito sì allora aspetta allora signori che era stato brutalmente di qua guardi guardi che sta guardando signori che si è bene ora tu vai della ok se scendiamo tu salti non puoi saltarlo sto coso tanta era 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 una schifezza si era una schifezza e tu come passa e quello è il fatto non ne ho la più palida idea togli di schifoso vattene via mi servirebbe a qualcuno aspetta noi se prendi quello non risolviamo niente perché perfetto via qualcosa noi di là non puoi no aspetta non volevo capire bello bello è impossibile questo livello io mi suicido no dobbiamo capire signori e non lo so o mangi ma questo è un buon modo di capire devo dire che è stato molto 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 si è nicchio capito vieni qua io vengo volentieri e ti spingo pure aspetta no non mi spingati salti salti mi sarà sotto stati allora il perfetto aspetto che è questa allora una bella cosa che fa vieni qua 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 sali sul sali su sali su sali su Devi salire su tu Vai sali su Perfetto ok Adesso rimango giù io Mi pare giusto Ah già No Aspetta Mi deve fare salire su Ok vabbè lo faccio il track Stia fermo là Sali sulla sinistra Ok allora ti spiego Vieni qua Vieni qua Allora io devo salire un attimo qua Allora ti spiego Eh No Avevo pensato una cosa però Ritornare qua alla stai fermo non cadere Allora Aspetta un attimo No devi stare fermo se no mi confondo Allora io mi diverto Mi lo faccio qualcosa Allora L'avevo pensato una cosa che era fattibile Aspetta un attimo No tu non puoi salire Aspetta un attimo No niente mi fermi porcazzozzo Aspetta vieni un attimo Aiutami un attimo a salire Già di che mi dai una mano Aiuto Ok Non ti posso dare un piede Eh non mi puoi tirare su Eh no Di che aiuto Allora Sì ma il problema alla fine è tutto quel ciccionaccio Eh no perché ti spiego E volevo salire là sopra Se tu Eh Tu riuscissi a salire Aspetta Aspetta Ho capito Allora aspetta fermati un attimo Ok Mettiti sul coso giallo Sali Perfetto Ora Ora Salta sul coso giallo E non riesci E io rimango bloccato sul coso giallo Non ti preoccupare Tu salta Voglio fare una cosa Eh No forse è sbagliato Dovevi Scendere di più Cioè no Tu sei salito sul coso Forse non dovevi salire sul coso Aspetta Mettiti Sali Aspetta Beh oh La forza di spinta Scusa No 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 Vai sulla destra Sì ma se tu non sali Sopra quel coso E invece riscendi Aumenti la spinta Aspetta Senta su di me Vediamo E però quasi quasi No Aspetta Peppo No Vai Vai sulla sinistra Non salire sul coso E riscendi E poi torni sul coso giallo Così Vai sul coso giallo E non è cambiato niente Non ci capisco più niente Niente No Non funziona niente Sì grazie per essere venuto addosso Mi ammazzo Prova a saltarlo Prova a saltarlo Signore Se mi fa passare Gli regalo qualcosa Veramente Ma facciamo qualche proposta Ma facciamo qualche proposta Non lo so Magari Gli do qualche pezzo di pepo No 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 Mi facci passare Non voglio restare qua tutto il tempo a vita Allora Ammazzati Ammazzati Ok Panzai Panzai mi ammazzai Signorina Un modo per passare c'è signorina Allora join Sicuramente qualcuno scriverà Mamma mia guarda questo è così semplice Sicuro Minchè mettiti sul coso giallo Mettiti sul coso giallo Stai fermo E che si muove Stai fermo L'abbiamo fatto poco fa Hai ragione L'abbiamo fatto poco fa Però Però E' che di sotto Non ci siamo mai riusciti ad andarci Perché se ci andiamo di sotto Almeno lo battiamo Io sta cosa proprio non la capisco Allora Allora E' proprio disgraziato Stato sto livello Allora dovresti salire Dovresti salire qua Saltare e saltare sul coso giallo Io devo andare là E' pandallo Lo sai che c'è l'unico Solo sto soluzione Il peppo Eh nicchia Eh Dobbiamo provare una cosa Una pazzia Già ne abbiamo fatto tanto Ormai non mi meraviglio Allora nicchia Dobbiamo lavorare insieme Ah si Facciamo le pizza Non capito No Allora Nel momento stesso in cui tu salti Allora tu salti Vai nel coso bianco Devi venire qua Allora tu devi venire dove sono io Quindi devi fare Questo E a me la spinta Chi me la dà poi Te la do io Qua così No non ci arrivi Non ci potrò mai Non ci potrò mai Non ci potrò mai Allora non ci possiamo andare Però no Dove Perché ti volevo fare Che famo Allora E dobbiamo capirlo Eeeh Se l'avessi capito Non eravamo qua L'avesci capito Direi che siamo proprio Belli che bloccati Aspetta voglio provare una cosa Non ne abbiamo provato tanto Ormai Nicchia Allora No appunto E' la stessa cosa Che fai da 15 minuti No No aspetta No aspetta Dobbiamo ricominciare Come si ricomincia Aspetta No ok Aspetta un attimo Tutti e due da là Dobbiamo partire Bene Quel coso enorme Ci sta bloccando la strada Allora Sarà amico tuo Non lo so Eeeh amico mio Allora aspetta Fammi salire qua sopra Ok Allora Io vado di là Ok non scendere Allora Prova a salirmi di sopra Mentre io parto A bestia Mi devi salire sulla testa Perfetto vai rifacciamo Salimi sulla testa Salta Ma che salta dove Ce la potevi fare Ce la potevi fare Ma dove salire Devo salire su questo coso Dici Devi salire su questo coso Tu ci riesci Una parola Aspetta Eh ok No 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 Aspetta no scendi Non devo fare il contrario Ti piace mettermi i piedi in testa Ok allora Saltami in testa Vai No Porca sozza No No Allora Deciditi però Allora Non è facile Per me fosse anche La cosa sbagliata Allora Secondo te cosa bisogna fare Io ti guardo E che ne so Come che ne stagioni Che pensi Non lo so Schiaccio un po' di tasti a caso Magari che succeda qualcosa Eh no perché Eh cos'è Buttato una No no Ha interato una scoreggia Allora Allora Non lo so Se vuoi Concludiamo un attimino qua E Allora Ci riflettiamo Allora ragazzi Allora Perdonate Dobbiamo capire un attimo qua Come funziona A dopo Ciao raga